Chwa omurigereria wigeta seni kia Getembe TV ne biro bindengo kwaligania asomorobilio magega yegesibo ekiyega munatogosanga amo nainche dipon asanya litukeriga lya lero nigo twatarire goika ase ward ya Bokimonge ase tokomerana nenka yomugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura nigo twikira senkeyega asogosanga omugano oyo otalio mwororo ase omwana obo abete kagusibwa emyaka 10 kurende agakora omwaka oyo monemitie nyene akaigorerwa n'omugano otali omwororo igo n'omugano obwata mange yoko egera nabo igo gosoma genda mo nainche goika omwali tunyara gusanga tumanye naralia nkwaliganitie ase eiki eyeiga goika aiga ase kenyoro kia omobondo eyue gotoka ewodi ya Bokimonge bunge ya Bomachoge burabu nigo tokomena no musae Elijah Henry Okemwa oyo bete kagerwa korara no mwana obwate inse ye myaka 15 ne 3 akasiwege sibokie myaka 10 kolende tachitiko gekora agakora mwaka yo mone metinyene agasiborwa genda manenche ko ikomwe tunyari gusanga tumanyenga ninkige kiabete ningikie irerete na inde ngakie konyarekana nabo igo bugima ngakibwa renge ekero arenge asegesibo to basa kwibanga omurobere yo igani gokoro kwa maega yegesibo unokoletwa sura ya masayemo negeta seniki Getembe na inche Uncle Dipon tusange naye goika omwele karibu sana ngaki Elijah mbuyanda ngoni ngakibokete mbokete buya mbuya tole na gokire asante soko twaligania kenyoleke iga na njire igano onka igano Bokimonge ward enka yomugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura bono rinde ase faida yo murigirire nabo gotumeka ekamereria nere erabe yao osange amo naintwe at least yora toerera omuganogo ngaki Elijah Ningo ngaiwa somete ngaiwa igete na baadaye ntoja ngosoa ngaki okwenyora sigesibo kulende nabo gora toerera aso oboime ugasoma primary gete ukaenda secondary gete gotira nekerengo kia masomo ase igete asante asiri solirigia asamarieta nigo nkoro ku Henry Okemwa Elijah no mwana gw'omugaka Elijah Ondigi no mongina Teresa Mura no mwana okabere ase family y'abana saba Mura bali batano na baiseke babere oyo Henry niga chake primary ase school ekoro ku Kenyoro PH Primary School agakora ku Ruororo aga join Kenyoro Secondary School lakini bunakora ku Kenyoro Secondary School matokeo atachie tibuya akaira ni school buna naira ni school ngaende school ekoro ku Mukomo ni mixed secondary ugachikoirora form 4 ngachakera form 3 that was 2015 ngachakera form 3 at Mukomoni ngakora 2016 ku Mukomoni ngachakanga Kanyamatem nande finally target tibuya bado tingweti moyo 2017 kaira na Kenyenya SDA mixed secondary ngakora Matemu ndoje na bwato mugiwa masomo sana naona bwato mugiwa masomo ugachakira school ntangani wachakirete na chakira Kenyoro mixed ugacha Mukomoni bono na chire Kenyenya kwa chire Kenyenya secondary ngakora abwaro ngasoa form 4 ena so etekero post mock agenderete ngasoa post mock ngakora ngaigo index number ngakora 2017 from Kenyenya ese school ya gatatu nganyole grade lakini due to the background tinchi etikogenda higher learning institution bono dotaranda gojabu school entangani grade yake yako gachitio karanga tuwera ne school school ya kabere nande bado grade yake gachinga oikaranda ko liwe yake nando kandara ne school ya gatatu nande grade yake yachite gasoka gilikuwa atagete gose bado nande yachite gilio utatagete kia gatatu ngia sogete lakini ngigete point chirina atagete bono gekabangia tengeli yake ekagera naike ligochialia sina atagete koenda egabidi bono ngira na se college aba by the way egekuira nitie school uga oikaso goche ngeke ngigwata gete koba ena atagete nkora mangana yo Nyakitari
lakini wana grade kia nigetaika nkaira ne college maega yo gotema chintunda irenga chintunda isato college ye nagenda without my father's consent ngaki wanyalakana ekero nakora ikomi na kabere class ke ikomi na kabere a cousin of mine akandangeli Mombasa nkaenda orore gasi kinde gasi da muiskina rolinge korunkali okolete kosi ya hospitality agacha agasira but nilikuwa nimesikia kwenye na anyorere chintunda chiae how good is hospitality nanji bono ngaso online kwenye Google okomanya what is hospitality na ande kietagete mbuya kiebwate advantage chia inji jino bubwa emboro bono kinde Mombasa gingunya gakore gasi nkanyora now my mind beyond spear chira hospitality okay ngakore gasi Mombasa 2 months nkaruororo ngacha ntaraikana ninka ngaenda Nyanjwa Teachers Training College aso mwisiko ya gasomira being a private institution ngaenda ngaregister ngagenda ka ngate my dad nyuma ndarashia na mama ngate my dad ntagete kwenda college tata kamboni nkyo kuchikokore college kyo kuchikosomera kama dani ntagete kwenda nsomere ngende ko hospitality my dad agantebi through advice yomo mwalimu geta gusoma Kenya TTC akamotebi mwana yogo muira kole mortuary science nkaenda the University of Nairobi nga apply mortuary science nkarangeliwa lakini nje birengera libya nembichietio igobona liyo tokora application ngaki wenga libiko ate mortuary yogo jio mat gositali mortuary godi na banda bakure ebitondo birengera libya nembibetio kaira nanga mode na apply na kolire na ndi na bire qualified lakini nje timbu atibirengera libyo gochio kama de birengera libya ne birengende nkora mangana ya hospitality akande sawa ngaswa Nyanchwa ngakora certificate na bwene riko chakera diploma asingi njodende ya lack of knowledge ndamanyete ngakora certificate ngama ngakora diploma ngakora una nakora diploma again my daddy agande ya kiwa koreye nkioro chora mente that is the time na chete Kisii National Polytechnic nka underscore what we call lab science lab science yewono nero naswa nakora semester na tukaikabone ngakitu akore chi semester ngakiyo kuchokora matem ngatomuka ndete fee nkilie fee nechibesa choko register kerona aligerete fee nechibesa choko register. It was amounting up to 50,000 and at that time my mom was sick my dad alikuwa Nairobi kasi yake haikuwa stable so ikabidi nianze kibarua kachaka kunya kole kibarua 1212 kinganyere to sininyole fea na ninyole efi na linacha kwenyora sime chandime mwancho muligereria igakorwa ase wodi yabo Kimonge bomwachoge murabu ni goto gusanga no musae Elijah obugima bwae munakina gotira na inde naki agoikera akwenyora ase egesibo bono nogenderete kwa ile harakati yo kurigia school fees na exam fee kurwa ase skuru ya Kisii National Polytechnic bono kuroiga somo chio Kenya nonka nkasikie kwangeta gukora sukuri gichibesechi ekerona natomwe fee na exam fee fee na registration fee kanyora mama bunaro muroire na tata gasi ya Nairobi njalinge buya ikabidi juu nilikuwa nimepata knowledge ya mambo na hospitality mambo na kutengeneza chakula nkabwata na omosa jagideli tangani akandangeli akambeka mangana ya mpesa akandebya ko bagakonga kana ne commission ekerona akoro mutinyo yo moyo kabere ngarana commission ni te goja gonkonya kende nkairana igasi na begete mpesa muswati yoyo ubwate biashara ebyo cross chikangumu chichawa tia mandasi echae na kurugo bukima meja lya kero litukulireli echiro na lili sports chire within Kenya aria bono ngachaka okole biashara ebyo piko nyakonga chibesa nkenke bono ogacha ngaki okwenyora bono asegesibo nenyora
younger sister Okorukuruth. That time niga alinge school. Class 11. Alinge class 8. Una alinge class 8 na gwato mwiske basomete nere ulingo musani oye. Ugachirenga on a weekend basis, major on Saturdays. One of naga achire na nje konyatinda irana guchi school na alinge koende kanisa Mugaso yani maambi Mugaso onyo konyora basaye bachire a far distance kwanyora bono njinongoretheki nonde nyomba konya ko watch kama ni mpira usinanya kuligedele movies gendo kira kinda njete no gotara wakanyorere nyomba bono mwisiko ina baga achire omboli we your sister amo de my sister nwale eitago so sokire onyo sokire namo de niga agenda asigete omubwati bono buna kunya gocha nchena bonde gabu mukanya ngwena konara na morerene kunya konara na tole ogukwana ningukwana ni tole nche bono lituke limo kingi karansta singo kole biashara e function inja linge kenyenya omonya nakanga kirisimi agantebya lero ndubwate function nchuondo oseli chikangumu na mandasi ni chichabati ngoni nkaenda ngamoroseli nkachaka komoroseli in the process abana kwenye barule chiskuru ono mwisiko yo ningalinga some skuru getekoro ku Magenge secondary unalinga soma Magenge secondary agaeta agagwisinga kole biashara kosi abana kwenye basoire chiro ime nkenya mata sejiduka chire mata alichiduka ono abana kwenye basoire mali echiro ime nere bona agaeta akanyora kwenye nakorre gukando bosi nabekire chikangu muliko bone ntimo gete chiji ngiyole ngole binte binga agankwani akamboli na kioranga monte yaya igasindensa sinini ndo siebesa kamboli we your sister ngamode my sister nwakaleka nkamode binwakaleka gande isawa akangusekerogo agaikaranza next muswati naro kurukupa mero gusamba chinso akamuboli kikwa boli we mwisiko mwabonga yara okweresire na no mwanafunzi we school kiyoko nguserekero go ikaranza asaba ndo biashara tawokoraki tokore biashara akamote bimoka kurwa ogende tingo chwata uli akaimuka akagenda nchenga kolega siane mpaka saa 2 kaimuka ngaka nichibesa chiane nkaenda nyomba una naika nyomba my mom agantebi nchura agere umango chigwesibi nkamukani kamodege ndokero chikorubuna naga korega asi engigotete limisuli lirioka engigotete tigandale tukwane mambi kingo chikorara ngateba nyuma ndarara alengo barachibesa chiane manya nirenga na ikiri irenga wa ikiri ntome mama nanje toko biashara bye chinsu moto me chinsu ase stock ili ya korenta andetera ni lya guchikuoi ase stock ili nanje njake kunya cross capital kenke ndole guseninkere registration na FEL ya tigarete bono nkabara chibesa chiane ngachibeke briefcase igoro nkarara yaka saa 11 yeli mambi ngasoka isiko nkaira na nyomba enyombe ya sinalinge korara ntomenyete na my last born brother ogoro kubrayo tomenyete nere bono nanje nasoka nairana timbunge timorangu nkairaneli bono nairaneli lirinkire teiga because litukeli konya na ire order muntu narubwata abageni nali nguchikoroseli ndagera anga kane singi 2500 ngoja ngomenda 7500 na abwate chiachile 10,000 mama ndandi atari stock liringire teiga nkaigwo murango kuiguru ingakaga my brother sokokoreki oiranire umurango wana orutangine kurugesieli ukaiguru nando ukairaneligo nchebono nkairanere kingire teiga nkonyora abantu ntamanyeti bagoswa nyumba bakomboli wendie Henry ngo batebie bakonde kuja venye uko hivyo ngasoka kanyora bale ne chindati abasaja naigwethena no mugambi njetimo manyeti inanya komorora kaiguna no mugambi naba youth bagansoki nkubaboli naki bakonde gwetato ende kuchia nayo gusalia bana be school ngumuboli bana kiaba bakonde gendeki ndoliko eresera ikyo gokeresera ria police kamuguru wono ngakito kwenda police my mom ndora koraki my mom taraboka ni garwarete mwali ngikora arangiri mama ara manyeke nteke number 2 inchebweka tingosoka guchia bwa maisaya na bwate problem tingosoka minus ebirole so ngachinsa mbeke ebirole mbeke nesuenda tosoke bononye mutete tokoreki tosoke tugasoka
bakangira police cell nkabe kuororo kenyenya police cell nkabe kuororo akeiga nkarusigu nkairuke nyenya gitari una ne laptop goji una twekiwe lap kimaene Kenya sanje tinkole ile bone lyo ikiwe lap na ibye kurusi muire no munyaroka ende nje bweka ngaikiwe lap tinkole ile kende lisakara nkaroro mugambyo yoko egu lisakara tukairana nkairani gugochia cell una naira ni gwe cell akeiga omuiso ko yoko lendo okobeku cell ya basubati mama ugocha mama bona akaruka acha kumanyangi kiale ugocha kumbuli naki nkomoeresa nigo yalinge enaraire nanyora abantu bakondusi nyomba na naraire no mwanafunzi we school komo de mama nje buna nachete ugante bindagere ngagokani nachete ngesi bingaswa nkarara igendo nakolete n'ikibese cyoka nabalete maginga yale nkomo tebi bororango sinu arabu mama ukoligereri okobu okonyora omusiko inwale okumubuli aye baba usinaye konyogojaka mumuroyo ngoko egale komote binje haya ngakirendo kwa morentama chiango chiane ngaikwaraire nasigete sawa mama musiko tarire sobo musiko tarire sobo arairoro batibono akabekunga naye kwa mubwate aja gatamira ninje na mubwate asenge njongo cyalingeka bono mbura aene college yole jene college ine umuisiko uyo mukubwatu uyo okubikirerwa nkirasire ngarenge by that time at that time she was in form 1 she was in form 1 she was in form 1 but by the look of things yakaro kuliga konyora baire ekero kumurigereri bunaga dressiri muntu utachedigo tinki mono nabokora no obeire nabokora no muntu mugima lakini nigara underage okay naga isinaga somire college had my girlfriend bono there's no way na rengi ko reason noyo kimbwata my girlfriend bono akeiga umunyaruko yochire mina chintunda chitalinke limo kabere gatatu kane gatano nari umusani muswati omino aye binafsi ayo monyeno mathe muntu musacha igana bote bangari nakakulire watanga ndoje nga okongire kongire ngwabwate kana ngenga bune kigo ande igora tebe nga ngwarengere tirakire konyoranga tole gatambukero kibinafsi inabwata akili inabwata akili because kwenye several cases chiara beire aba murabara abwatiru about defilement bono I binafsi nabwate that mind because inabwata omuntu twalenge gosukuma nerogi mine college kurumaigabu kwana koba kogosoe Rwanda nonye bu mutureti ganga kwa rokane na bana ba nona besukuru makoli inche yaya because that was your first case. That was my first case inche buna naso makuru primary na bake secondary ngwana ko irubo mutureti ngwana ko irubo mugambi tima itimechiye turabwatu. It was my community first policing imbaraja bamba 40 twagarugire kale imbaraja gwakabiranya ngangwaro kana na bana besku inche akuna ikobona bubwenyo orete igo nabonge nyorete igo ne keski omusiko yoko kumagi traisi igo mwancho muligerere igo no igwete nga it's a very sad story ekara to gusanga no musayo kurokwanga Henry Elijah oyo bete gakubikirirwa korengana nere agoteba ninga bekereretwe omwana we skuru oyo lengo musani omuswati omwabo na mumanyete atatiga konya tara develop birengerere biribia byogotaka kumubeka abo musani gwetania gendera kusangamo na intu mwanchu muligirire ya mase yamo aigani koturase TV ya Getembe asato kusango murubiri maiga yegesibo na inchenkoro kwa Uncle Dipon kokoretero murubiri yoiga anenekere iki aso kusanga kurwaiga ase ewodi ya Bokimonge ewodi ya Machoge borabu ime yekenyorokia omobondo niko tugusanga no musae Elijah oyoro mwana wo mugaka Elijah Ondigi no mungina Teresa Mura bono mami no nyori nga munyarako no ara nae no ura bas bono what next ngikia what next kurwa njebone kia what next mama niga sogete akagenda koligia nti yo muisiko yo because my mom na my dad
n'abantu bekwaya bale anti yo mwisiko oyo n'omuntu bwekwaya bono my mom akachikomoligi barakwana nende ng'akiyaba ng'akiyamang'ana yaikera ekero my mom achietororo response yantebeti achete kontebia chera rende kero nasibiru nigande tina anti yae niga modify te ujie chiango chiae chiange chiae akero mama guchiboli bakanteba ni totegete ko teach ya kijana kiage lesson na turameta asesimi nko boli rende mama mchinore ne namba yesimi yo mwise koyo timbuati ngakie goikera nko barama nande ndina baramete bono mamekera atema ko reason na barabo mbarizoneti eba motete mwana oguna turama asesimi ninga turamete bobe what is there we want to teach him a lesson bono korwabu ngapuki kukuchikoti. When was that? Ituko kirialing? Embwatire 26 motinyo gatano 2022. 2022. Yeah. Ngapuki kukoti 28 a Monday motinyo gatano 2022. Yeah. Waikire koti? Ngaswa koti on my way koru SL kogenda koti muskali nali twalingenere galime Dietara litimo manyeti lakini ne kabira mate ni gali ngo mukamba egali era ndikurusha imetu alinga abantu 10 aba sibubono bono bakwenda koti alinga abantu 10 agatotebya sabantu aba 10 balema abantu babere nabo bate kesi ya kongo kesi kerege kongo asindo yo mobo ngate agande bona ye kotake kesi ya ukebera isi ogoika mali oitabe na inche no bugima bwana buna ntanya gutende na koti ntanya korra koti na kia korrekana kinaika mali kerege nto mochachi yakoboli yes kero ngendo mochachi yakoboli yes kero ngaitaba yes wono kingo so kiwa isiko no ta jerdo mwana yonze yes no mwara ire yes no kerege nto ngaitaba wono kingo so kigusiko asaba skali bali batalenge asibali batalinge kabira yo muskali oyo na ubambole tinkie ko gokora nkabatebyo omuntu ntebinyitabe noli kumbe ekero twachiko ekero bakora research muskali oni gakanetu nigakanetu chibesa so that ache togende nere angi yani ambekere feelings chiecho cyo kuchigoita bakeregento wono ncenga itaba keregento una naitaba ngate kubona singe njogo itabire keregento wasibirwe emyaka 10 echera rais ngate buyo 14 days to appeal at the time inama eta appeal ninki wono njeki nkogenda gochiabu ebirengere libyane nilikuwa nimechanganyikiwa obwate Jesus wono koleranga niko naenda miaka 10 ngwake 7 by the way koti yenga imana ngenya bado Ogembo low courts. Yeah. Ogembo yaita ya mo low courts. Eliere rocha. Wone miaka 10 nga yosi bire gochi. Ora nga yo bekire ogembo bekire gose mbosongo kwala. Miaka 10 litukolia Monday. Kero nasibu kaira ni gukenyenya SL. Nyuma tutara soki gusanane ngakera mami simi. Ngamode mam na sibiru because tata alengange Nairobi alenge. Ngade mam na sibiru nande nasibiru emyaka 10 nje bono nyemo kombwati emorambwati ko chibosongo lakini ese myaka 10 na tebigu nabongo appeal lakini tima eti appeal nikerekieke so nkairanie simi ngabekwera ndrova ime inche nabantu gete bane tukabekwera ndrova ime tukairu bosongo bono kinde galima ebirengere limbwa nekemo igaiga eitancharo kikorwe galime inku likango chikorra mateso echera gosingo igwechera mateso eitancharo kenku na lintingi kesel lakini kina ikaranse galima ali nkanyole ngoli muna nanyole ngoli nkanyebisa baskali bali mbanyerochi nkanyebisa muna nanyebisa tukaikigukisi prison tukasoki kurwe galime tukairwa sebakolikeru tukalikeru gento monda abwata bado ngabise ngoli eli ayo bisite bana ngoli ye nanye bisite maega
asebo maega no nanye bisete una nanye bisororo nkaenda dirithi ngo change guchianga mbole ekwerendero nabo gutigara nero bado muskali ulitakole tiki taroji ngaya guchianga chiechera bone ngori buno yebogole tie kerenga kyangere keke na tegete goita timba sakora mechando yechera miaka 10 bono kwa kobiru wekiwe chera kwa iru chianga wa change nga soigu kitore nchera muskali uli omukamba badaka sene konde no bona aibuna wachire iga ani ndagera yabasibu musaye naliri tangani kogende chera ani ndagera yabasibu bono kinaika minute bona kara ko de ani ndagera yabasibu kera ko de na ani ndagera yabasibu imali kerona sweto naruche bintu ntanyale koereza ibinte byonkoereza uri kali ngatukunyako byereza koereza uri okay mwanjuo murigereria mbia muno sana senginjoka ndete kubwatia amo 9 omurubiro yegeye maseye mo magega yegesibo bunatonto kusanga no musa Elijah okumeirwe miaka 10 bono nigasoire chera kurinde nigabuguretia ngori yo chikwengenta so that itakore miaka 10 tosuka togendare ngore na tole egikagiterie getambe tunyala kumanyangana kibono day 1 osoire aseri menengori ngakyobo gimoboiga boko genda ngakiamenyete ebinto mbira umeranete na birobyo ebyatanyare koereza kurinde asentunda ya kabere ngwere na tole atoereza soboime tumanye nga ninkeke kiarenge eliane nkoro kwa Uncle Dipon omoroberio maega yegesibo kuroiga ase eward yabo kimonge bunge yabo machoge borabu ngwere na tole gakiteri getambe tunyara gusangamo naye asoboime Yumuremi amangana maya nkaya company ya Falcon ikuja koletere embusuru yechibando engia ya ETGM 401 iyo kwama ekatia matuke mirongo kianda wika amatuko emye mona 15 ka nebande wichule buya asekemba na yabo wabuya asamasakara na igo teri kogunda ebande yiga teri kuigoburuire na teri kwama bichondo wigo ikuja koletere embusuru yechibando engia ya ETGM 601 iyo kwama egati ya amatuke emye mona 25 wikama atuko emye mona 30 Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa seche company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwa seche company ao amajani kurwa seche company ya Keteba echumbi ya Ken Salt egati bintu binde binge wigo
nkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywali ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bali black sheet egati ibintu binde vinge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyuerange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetra search number chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchwa umurigireria nakwariganirie ase entunde yega ya kabere kuroega ase kinyurukia omobondo egotoka iward ya Bukimonge ebunge ya Bumachoge borabu ase togusanga nomusae Elijah oyue bono ase entunde yega oikiwe ase echera asogo chake sabari yae yogo saf emiaka 10 bono Elijah waikire kwa ile uniform day 1 kwa aliganiwe na ande kurunjira ali nkwa onyonga ayene ndagera yabasibwa ngakyo bugimo bono ngakyo kwenyora ngakyo chake to bugima. Okay, asanti. Kero naswa ubugima mbwa mbero bokongu because jena nyago enda chena ubugima bukambero bokongu lakini buna naigeteiga na sabete nyasaye kama debono na soira tugwancha kwa gokoreke elio ko musaba no bwate ngoli bado na bombwate ngoli una liri naswa kikaba bali baswali tukoli tangani bone kero chigite chinsa chyo korara bali baswali tangani bache gocha mutwa kumba okwenda mwachi uchaka kurwa se chwere no mukorara kuru okay so mukubangu kurwa se chwere kukimagega bono kero bachaka ko banga ngabo muntu gatano kurwa secho nkabangwa abu igaika saa 6 kaimoka guchecho yabutuko nkaenda nchiko engenta iga bado na bora ari nengoli ya ona bora nero na bonde nengoli eli ngaenda nchiko engenta dirina ikaimecho na sibire ngoli ndagete go siba bigoti umuntu agaja ngaika kuruta ngoli iri guchisiko tanyerora lakini ali sinanyisiba noekoreteki noesugunaine unagenda nande nka ngusengolieli ekaira na nyomba nande ngataka kwengenta bono rinabe dirinta getego soi nande omuntu kwara sirike bijoro naro sirike bijoro bono ndete go soi nande omuntu kabera gaja gendo kegaje birengere libana kande no tigana ngatigana una natigana ngabwate ngolieli nkanyesokelie ngorogete yaringa ase nyumba twamenyete nkanyetuguta gochisiko nkaira na nkarara bono kibwa kimambi aiga soraire omoito igoro egetanda igoro osense varanda nse kento yo kwebisinkaro ntoyo kwebisinkero ne varanda tu aba mogo jali tukoli tangani muri konyora gento yo kwebisi baka mukorangie wiki umakonyora gento yo kwebisi bono buna nara aransali poka kimambi toka umurangu gagu toka squad bakaitie sabu bono timanye tionde onde tayo manye tepi ngaligereri ngaroraba yani mariki wasoire moko bangwa according to stages bantu bali basibire metienyi emyaka kando bono bali barabeire na ubagwate meito bali babwate kesibike tambe bono nanje nalingo twale myaka 10 nalinge na bono nalingo kole ngemetinye tatoiga ngewo moito bono nkaberororo nkaroramba sacha gete bakonya gosome buku nkaenda asibale ngamabuli ngaki
oyo moni gali ngo umugusi so bere kuri bunyamira oyo ndi no mugusi kuri bugira ngo mathi kanyira bakunya gusoma ebuku no mu Tanzania naro uri ngororo oyo mo uri ngoro kukimaki nkagenda ororo akumbulia no muntu diniki ngabatabinje no mu SDA nili tukulia chuma ine no mu SDA no nyale gusomia lesson ngabatebie nabo ngo nyara gusomia gareka ichuma botuko nili ngaki yaba SDA kwaligania sabato bono nyumba gwa marandi nko baro daily aba Sunday mbagwa talitukuli aba aba SDA mbagwa tamatukabo so buna mwaragere sabu yeta sinsa chiyo korara after mwango chi news bone mukurandeligu muchaka kole bintu bino yokorara arare yokuchia sobo chiese oyo kunyenya soranyu yokunyenya sigaranyu like ibine bintu biro automatic yani biro ikine bintu bire mabo okay oyo kunywanyu oyo tali konyu arare bono tukalia ni sabato pakange lesson mambinga some buna na some lesson mambiae muskali naro tenene thaba si SDA agacha kararambu yango some lesson akambeka ngabo mwalimu we lesson abu akolire wiki na akolire wiki na wiki mwalimu we lesson kuna twagenderera after 3 to 4 months ngasugukora mwalimu we lesson nkabe kubona ntenenere abasibwa aba SDA matukuna kunya kagenda nkaba bono ya associate tukabata okonyana no mulisi uli olinge goje bono kendi gyonsi agutaka agwetera asinde bokonyi bondo bwensi polibwa linge ko rusiko ko chikanisa njiagachire CSDA mono chikanisa naro je ni CSDA chigocha ime chiagachire kirento bokonyi wone tabie na tebe gunkororande igento ngere kiri bakuruka sodomy gayism nona aro chechera ekigwa bete wondi kurwali ngani ndagera yabasibwa na tebe tigwa ko wikaime ayengulie gore kurumagera na basibu bali abakuru bali baberire bon enagenda mind yane kebwate gente kibuna mbali batanga ineime ngikigororo nabona asambulio lakini wala una naika ina igetenga ikaransa gesiel tin so etikuchi bantu ibi na naika ransa gesieli wana berte gesieli abo etenga sinje yo bwo ko so ko chimaria ngo bwatunde omo mura gitagacha akangusa ko gesieli ngenda kuchimutu ali tali ndu akole ndama ogateba ngala nario ngaenda mutuga ugusukyo musibu tali gosuka nganyora libaga iganga ikaranza ona na ikaranza geisi mwenche ke maene ninyeroje na maisane mpaka basibu bande bakambangere njama because mimi nilikuwa against asina linge korara kaende cho kinkoirana nganyora libaga lyane lyakeire nkubuli ngakiri baga lyane lyakea ninje nasoka na chire echo na mundu tai liyo korara kumbo mu murore ntirwo no mu muronde liri neto lirega tumwe twose bakayete narali bagachake gasi yawo ngake nduru abantu bakabuka bakabanyora mambigie sabu yegweta ngaimukio koboko ngadani mbwadali lingana ima sto korara ndobwata abantu bakora sodomy sodomy kero kwanyorekanire chera nigo koiru iga abuno go itu kwaira nigu echereria abantu bali lunatics kwaira nigu ororo bono naso era bali bairano bono nainje bona abatu tigara na barabo bagantebi itonga nyomba kusitogoite ngabade dindiko nganya nyomba I will stand with the truth imaye karona ko lemetinye tato nkae kubono libaga lyo korandi echera ime ngachaka korandi akero naso kanise balinga abantu 29 aba SDA una nachaka korandi kuwedro korandi kwane nkangusa abantu tukaenda 130
20 something. Bono bariki bachaka gontishera ngabakera litukongo tene na Korandi na bon Korandi lakini vices chirijira against the Bible chirajiwe kangoreki nchikana. Nkabayigo una kole metinye 5 na chire industry na chakiro bugima boko bere industry bona kara so toro nkichi tokora na so toro ngaswa mangana fashion mangana yuko na chianga chiri abaskali bakobeka eje abaskali bakobeka iska ngachaka kona chianga chiri una na sororo ntamanye tikende ngakole metinye bere nkamanye kuna che yanga yo muskali bona chekire waikire metinye 7 bono kineke metinye 7 nali nkonya kuboli mama nkibono kere mo konte byonye mwanyorete muntu gukora appeal manye nege kengo sukuma mama gande byatulia kiye ko motienyo kianda motienyo ko minalimo nkanyora nkorangeliko which court nganda court ngapia court ande ngate bugendo je talikigete nkarangeliko court mara 4 bone lya 4 eka delay oi chachi uli olenge konkolere kina akaego transfer kuchi Nakuru. Oyo Nakuru agacha. Bono nande kabe process. Lakini bono kinde mali na amanyire kona chebitamba na amanyire kona chachianga onye no muswati na amanyire na kingo mopima onye no musaja na amanyire na kingo mopima na amanyire getamba kenga naiga na abantu balinga kego sona. Ima abone to kona cha ebitamba chianga chichera ao gusiye ngima. Kisi prison nere gusona chianga chia gusiye ngima na gukibogera karo chianga chichite chinyinge mu gusona chianga osenere bunane achera nere kurukukodiaga nkoyegwere chiaye nkoyegwere chiaye ba gusona naga prison kisi twegwe chiaito to gusona wono nali na bera igo ono oyo totenene to yolinge ni church agasoka musama ega jaga soka una soka ngabe ku ni church ya section ngabate morojo no liagenda iga nanje nabongo cha kogenda iga morojo jire saa 5 nanje saa 5 ngoja kwenda bono lidina cha kakura ninga swako ya imani ekero na rabono na swiro kurangeli gukoti ngachaka ko imani mono mbaka chikanisa chiaga achire nakabate birimo kogenda kwanira abana baina abaisike kwanira abana baina abamura that was my that was my gospel. Elinda babalisko na baramba watu bache masinde. Mbuya banyole information batara chama. So one day litukeli natakire kwenda koti. Amalieta agasoka. In judgment ya lenge. Malieta agasoka yabantu bali bakwenda judgment. Liane ndisho ndiyo. Bono ginko ende section kuna kwanza na jitengo litugelinga kana tindiko ndanya nebiranya bono nanya komwena chera lakini onye nebiranya lero tigangako lilinkire teiga umwalimu wa section yogo choko ngoi komboli ingi ko madara tinde gitiko genda na rosa akante ikoranje njito gende nimbwate chianga chiko ende enyangi chibwene iriko nacho nonde tayora nacho nyetoi ngaimoka ngagenda no nero ngoli litukeli na saveti tinyweti naona nyebegete liga chigoro iga ngasoka ngagenda saa 5:25 omuntu koti yogoja ugochakera carpentry okuboli wapi Elijah okotebi wingia tailoring okoswa tailoring okotebi wenda cutting section ogoja cutting section we nani anaitwa Elijah kaanga mukio kaboko weka kila kitu chini kuja venye uko hivyo nga duali ngaenda koti kinaika koti nkanyole kinangiri kiagenderete kyo mwe mpigete ogusiga kigakoru una giakoru omo chachi uli akabuli is there any case remaining omo court secretary akamada yes Elijah against the state agasabe file agasoma kera soma akakora reference from other cases chia koli kuru magega saa 5:35 and saa 5:35 akansomera judgment yani akandevi drawing the conclusion from the case that was held Homa Bay ekendike akoru Zimbabwe ekendike akoru Kericho Rogora
I therefore quash this case and you are set free. As simple as that. As simple as that. Nekie kunyarika nego bono. Ekero baringe gocha kondora bantete banyoru mu advocate. Bono mu advocate yoyo nero chaka ko review case yake. Gochaka kubwati omuiseke. Bakanyoro omuiseke konye bamurusiri sobo bamwirire guchikulia. Pakamolenda omuisikulia aga produce the evidence. Asarenge. Talinche naringe. Iho kaba set free. Nkaba set free. Elio ko set free no mukinyuka linga. Kwenye wakoro mwaka. Kwenye nakoro mwaka. Nemetinye 5 even not 4. Yeah. Nandili tukelio ekwaya chikwa je district njia bwate competition nyanjo. So even my mom and dad were not aware. Kusinga sokole. Kuseke skia judgment ya nenere. Because yomo advocate yoninga bate what you do inuganya kali tukongo bate mokoreki mogende kali tukongo we feedback ku court na kie case kagendred mbate mogende mumanya. So on arrival on Mashauri kogenda nyanchwa competition ya Matera naliba gwake rwesi muna no omwana ino judgment gwirwale court bakala itiagali bakatika kwenda competition abacha court bakaenda court kibale court nali nasomerwa mashtaka nali naba set free nali ruling yako ugasoka igo inje gweko monyene tinga minute ngasinyuka soka kurwekero kukeli na ikaransete court room abaskali bali ngo bakambuli miakerenga gwasibeto ngabata 10 years miakerenga gwa korema 1 year 5 months wewe ni Mkristo ate kanisa gani SDA wewe ndio umekuwa ukihubiri huko ndani ndio Mungu akulinde ingasokiwa tore nuzizera ali uko chake bintu byao nini wathi kama agwekero nako rwe case kurwa e process nere kubwati korukoti ngumbwa tauniga ngo kora bale case keli kyama gotomu prison chiko bakiliad bono buna narusi gukoti mali tali chiwodi mali naenda enkoira ni industry kosi nuwe sabu yani kingo so industry abantu abange mbaga nyirete judgment yani because yakero nalinge korandi nakabate biriga nabera abe kwalikire nabera abe gwakora piri ko singatano yangiru lakini to kumanye yastangia goteba abantu mbaro bagatero bono naye gwachire naye pastor naye bono pastor abuna abasibu bali bande bambi abasibu bali bambi bono kero ngwira na guchimali nkobate you know I'm set free awakwamini I waje tiora tata I'm set free ngairana section ya ngairana ngaenda tira lingi kwanza sijui na leo kolero ngatia senior you know what I'm free I'm leaving ne ulde yalinge kubwati mambia ene ulde yalinge so wakaharakisha insoke before all day because all day gokonyora uikonya buzava ngoja ulde yepo the following day so ngairana section yane ngatevi umuskali dotenene to kwa sanyo na very free you promised me nkonsonero le yanga kinko bari released from prison. This is the time agande go sign ebundi egetamba ngekeli beke mesa igoro naye go choro mundu gusoma nganaje ekitenge ngagesone short sleeved by sanane eronyi erete ekitenge kerete saa 9 saa 10 ukanyora abayibuli bane bono ekwaya chianko chiane nechikwa chiako rukenyenya kisi prison ebayichire bono njengo cha kurusigu ward ngosokigu nanya kolera lakini nkalera maliga yomogoko kurusigu kurumali ndene bagi yane ndene mali yo kusoma ngoro amatemu ye kanisa ngoro tamatemu ye kanisa paka ji certificate cyane nongire umuntu naro chimbwa derede indaranyora liva kanchiko chiyoyo ngasoka ngaenda dogs asichanga cyane kiri chinkoro tinji tageti ngabwate chichinyi ngabeka ngaenda ali asina likere tulitangani chibesa kiri cyane kwanye chigoja kitigale tororo ngakirie rukeregenda ngasoki gusiko abaskali bali konye twarabanire eba kumeti
because nje nagasibiri obisi yo mukubwa nama kwenda industry na akasoki gusa 12 nenda nasi yo obisi yo mukubwa nama kwenda industry kingo sokiwa omukubwa kondo randin a changed fashion okombole Elijah. What happened? Kwani tunaweza kuwa na wewe from the start ifike wakati unaenda na usiseme kama dada mkubwa na gatebedi nyimbo at judgment anything might happen. It has happened. Abaskali bagacha bali balenge aba SDA bagacha bakanga chibesa mukubwa kanga chibesa bakangire kanisa buno goswali prisoniga buno goswege itaimeга kanisa ni rero ya SDA ninyero cheyere ko bakukuliko gotira ngasoigu mabu ngakolerwa amasabo bagansoki bakandete stage bakambeke gari ukaendaka bono ima obugima mburi gwayeterete obokonguricha ya kwamba kuto ngakia mangana yendagera yaringe kwaira saigoro yo kurara mangana yendagera ngakiari ase ndagera ni liba kwa mwenye ngufu mpishe ndagera yero tali ndagera turatena ni ndagera umuntu urali ebwatenda ena kaibulechera cabbage na matatatu no musoli and that is what I experienced. Bokima mbolikoyi kwarale bokima boli mbolikoyi bono mokole nderu bokima bongero ngoli nakanto bago pima akanto kitaga sini ni ba kuruseli vivere bakobekera asiba begete kinye ni kirime skuma no musoli bali ndo bokima boli nande ba umuraime yo inakuwa kama chakula ya umbwa nyende nchi akayire omochere ogwocha toyiyeti so amabwa basibu mbali bagakolire chikoni asa basibu bali nokorosyo obosani n'obosani obokoborosi gwetera chibesa uko bakunia besa karibu saiko na besa titakeiri chera bono na akili yago notagete kuragera na akili yago kori ekobokima boli okori boli borugiro obuya bono mabuna naswa ase section yo pastor naro karandiri PH ero sibetu 10 years nere keskia kialinge mada ogosoka next year mwezi wa 3 nali akorera 10 years nali agukora 10 years bono muna nigale ngomo SDA lakini mono argument yaye kabuna kurua soete SDA mbaraenda komorora akachange to PG akatebata baisi ono njitamba timbu atibabwatani tigambere bochia bono nere twagashaire nere most of the time ekero nabo mpasta karusigunse nkairu stage 2 nero bakruka stage 2 na rule skanja na soire stage 2 ngonyorole mattress konyorole negento kwebisi haya stage 3 mbali basti birange myaka 5 go chance stage 4 na stage 5 myaka 10 saba go chigoro haya ebitanda bire mabumbine ekemone gya pasta ekia mse wa nyumba askari ya nyumba na narote nene tawasibu abo kubeka chianga gya blue neli ne bire lyetali yae ebitanda ebine bono igaya sama pasta no twa karari bono aba pasta babere ekitanda ekemo haya uyo wichanga gya blue waberanse askari wa nyumba ekiaye na mse wa nyumba ekiaye una nabo pasta igo baga askari wa nyumba agatenenigu aba basiwa baga propose ngaba pasta ngaba askari wa nyumba biyonsi bibere bono ngakonyeka bono nkaruwe getandike twali ngikorara no pastori ngane getanda kiane bono obwamate maria na kibwarenge nabasibu bande ekero naso ase kanisa ekanisa enjankonya ko build relationship n'abantu n'abasibu bande mali because mbaro bakarwanire igenteke kega mwarwanire lakini bono nje kinga gikinyinge wakanyorera se ebitabu ebi etwakabere ne group bono through that group ekanya kondetera abantu abange tukarosyo bwamato buya wetani nyombe eri namenyete n'ekinyumba kinde ngarosyo bwamade ritumera na isko tugukwanani breaking akabere yekitaikose ni sana twakwanani bono nkaga cyo bwamate go gwetere kanisa na gusoma ebitabu kero kende maria
obogima bore ororo gati yabasibwa gati yabasibwa nabo igo na abasigari nabo gasobutumikibwa mariogo yogotindia ngo igunga ne chinguma tungo igunga maria ebiasara ibino biraine watebeke maene mali no ebiasara bibiraine because ekwagwa tukurunga go kunyonya sole weke chera ime badinya sole no ekoreteki noere di swali neli nga yenya sole liekoro kosi musibutali koruma agenda isiko ajikoleta stock umusibu ni mahale ere nwasiekeire aisa kogenda isiko ndiria sokigu aende industry nanda abantu bakwenda industry n'abantu basibire miaka abantu ababwate metienyi chiombe mugondo kwa guse compound na kuruga ine legacy yabo akichwali abasikali bande mbaro ekerere duty yabo akugamba no musibu osomusibu gamba no musikali mwateni mbate chibesa gete ndetero musigo ai no musikali ngo cheki bole ndete yako cheki uja no musigo oli dirie sabu egweta so time wikyo musigo oyo kuchibesa chia yogenda kija ikigu mali onye isikage kugurwa 150 mali 250 okay fraud star amogwe wa bakoni abantu chibesa bali nechera ime nchemba atagete kuntumeka akarwali kero monde message ekagwo somo subati omogusi unyamira bakanye simi kakotaimo tobekera box togambeli musubati oyo aso box tomokoni chibesa nchenga bwate simi obuya stwalenge mugusita yolengo ororo una nabwate simi ngadebi musubati oliga abantu abagwa kiresimi nabasibwa bakisi prison denda bakokoni chibesa ayo kamote open je kamote open ngamote nimeongea ngabate bono nimeongea na yeye nyinyi endeleeni ngabaira nilie simu kinabaira nilie simu ulia kana chesimi bagatika igota chiti bono mbajit baka bagande by'umuntu yogo angire go BF bono eba karagiri gwetera chibese bako gutumire message ayagwastuka kwatuma chibesa era agasa ni koragira mali ayogotumire chibesa jitanga Moncho murigereria ne ya maseye mo kuro igase wodi ya Bokimonge wodi ya bo machoge borabu ase kenyurukia omubondo ase togosanga no musae Henry Elijah Okemwa umusae obete gako enyora segesibo aso kagerwa korara no mwana we skuru gose amangana defilement negento kia mwirete ari gosibe miaka 10 korende agakora umwaka yo mune mitienye 5 akaigurirwa agachanka kore Maria se echera kerotore kuna kuyarigania angago chigokora ngaki abantu base nongo cha baringe bago korera visiting malingo cha ngo batwalinge feasted abantu mbakarureka even inje igitengaki prison yega organize feasting day karo ba organize the feasting day abantu nabange sana barutenga uja kondora kero kende bono kero turange guchigokora na bogo tatebi at least experience kelio bwate kia abantu abatore isko gaiga na abantu bari segesibo kero kene gwigera umuntu okogechiri kwa mandebi ngoma atenda base gwakabo besana na tawizingane no nyene chera ke experience yo bwate gwetera asubwa matobu kero kenda asabantu bari baikire kubekwa chena bari iska asabantu bari batanya ko endechera to basa kugani gukora gesanga kende gions utamanya the consequences chiaye kende gions kilio kora na kebege keno ndama neba none sesi myo ndama se message nabongo kunyeira ngoro kibune evidence onyore ko kugosibu there's something we call insult you have been insulting me naboko bwatu ogendo osiwe metinyi no lensita metinyi no ne tan so kende gions yakero monta ko goseire I just left and go. To wasa kwagi unere. Because narura nyole nkwagi ore nere, anyole ga kuire court. Finally nyo kugosiekero. Kole ngana naye. Achera ningia. Asinje chera tilingia. Because enga kili na west tie chera ime. Itukondiera very covered. So chera tilingia nyuma mutara ikani chera. Kara tema komanya the basis yegente ke mutekete gokora usibore mbore mari no butubata iska
iska freedom mwero nengia iska ngwenjo indo mugaso mali timba tinsa cyo wenjo yo mugaso iska nimba the freedom yo kori kende Johnson tagete yo gukora kende Johnson tagete imali freedom teyo so freedom ya isko nigere ngia compared na freedom ya chera freedom teyo chera pi kolengana nubumanyi obiga gwatwarire kero kende ase sabari ega yo gweteregesibo omwaka yo monementi 5 aye omonyene ngakyoroche orate abantu bali balechera mali bonsi nigo barabagosu gosengaki ngakyoroche asinja according na survey na kolete inkero na lingechera ime almost 85% bantu bali mbakoleti magoso abantu abangi nigo babekereire 15% na barabakoleta ligoso na bakoleta ligoso abantu abangi babekereire moswe kesi ya defilement robbery na mangana yobulemo ebi kesi ebi bitatu na bibire the major one na mada ono iroka client yitu akararire nere muka enero uiteto mwana lakini akabegerero mugako oya agaja kurifirie gentekyo ase omosani oya musani uyo after miaka yachire after uyibono my friend uyo lechera boniga after kolire miaka ataliti miaka 3 asoke naliacha ku refill lakini kagote ugenda musibule akagenda tachieti aja kumusibura kai kunyare senge chombura muno gocha bono nayo kuira ni gumu bona karanga tiga kore gepimo kya ase period ina vere techera nanyorete time nindigete gitabu gitabu ekena kiligete ngete the title behind the bars amangana gokorekana behind maiga na araliekero waso irechera gitabu ekininge ligete nilindarage publish nilindaranyora capital no monto kumbato koboko angoro kina publish gitabu geke ngikebwenere ko ba edited ngikebwenere comment Mimono sana mwanchua murigiria asenchira ya bene niko tuabirito usangano musa Elijah kurega sekinyorukia omobondo kegotoka ward yabo Kimonge bunge yabo Machoge bora bwe county ya Kisii uyobere kaga toyera bugima bwae imasechera maega yokubekerwa kurara na omwana bwe skuru gosibe myaka 10 korende agakora omwaka yomo nemiti nyene angemiti 5 agachicha inka nigo atoereire asobime obugima bororo naboigo na mange abeire kago korekane na sumurubire yigo maega yegesibo ntobe togosangamo naye ankyo goseri tukuguchia selinde kere wiki korwa ebinyoro ao na gosanga anene nabasibwa bali babiri bagukuri gesibo kyabo tunya kumanyangana ki ningo oyoiga ninki akorete na inde naki akorete egesibe keiga tono rende mwanchu murigereria se enchire yonto betogosangamo naye bunegeta seni kyagatembe murubire yigo kuru kwa maega yegesibo munokoretwa sore na inche Uncle Dipon asenchira yabenekere wiki anenekere lituko lya Jumapili uyutura betogusangamo naye nabantu chito bauti abantu ao abangina abasuba abangina abagaka nabo igabasaye anene bali bayetira samako ya serikali asogokora egesibo ono kitoko chikokora nabo ngokaida ikaya magalinde make your final remarks akartoko chikokora murubirega aseikega asante igente getangani noko tebya abantu bali batanya kogosa mba tema gutoka simaga sandons because once kwanyolekanira na magoso lichi kweligo kubwati negento kende abana abasaye bateme korra abantu bakumenyokana barabo batigana abana beskuru abayiskembali ska abange finally I want to thank my parents, brothers and sisters for their consistent prayers and at large my church, Omobondes DA Church, and the entire choir. Finally, a request of an appeal, currently no mwanafunzi bwana iri kucho ino mutinyo kianda okora obwalimu bwa colleges. So in end, I'm requesting for any support. Yera ngenebo na inche buno mosibwa nkole skuru ndusege amangana aliyo gosibwa somotu mmanye unanore na chiete chera na iranete ingakora something kere kiamana linde inyara kokonyeka nkole skuru yane yobwari mu college. Finally
egento na tebe serikali ne bwene kurigeria banda barule chichera mbale babwa the experience umuntu buno plumbing umuntu carpentry umuntu tailoring banyole rwase babe retained ne serikali unanje na yalinge ko ona nalinge governor Simbarati nabona nalinge ko ligiase ngikora textile industry for example within Kisii abantu bali barule mali experience babwate bage exploit tinga ya banda babande baisika bashe experience keli na banda baisiko gaiga elinde pa Kenya purely Kenya eru Kenya weather experience keli kya basu bali bale mali because njenara nanga kibago sona chianga ngakichiwa soka isiko chire so serikali yakosi ndabanda abakero basokire yaba bwato okoboko nande mbairana pachikuirana echera weather ambabwa tikende bakora. Asante na Mungu awabariki. Alright, mbia mono sana tomina nei kiende ekinyoro kende kiao na boige bunge ngao asogosanga na abaminto kuruaiga ase kinyoro kia omobondo kurua se wodi ya Bokimonge bunge ya Bomachoge bora county ya Kisii tomina nei kiende tosange amange asoboime kurua asensembo yende maega yechi kamera oyone kia Mariogi ne chibichago chira senjera yobikiranu nigakoro kwa Wilfred Matundura oyo beire ka gutaramu nainche esabali yega goika omwelio ilia nenkoro kwa Uncle Dipon. Bye bye.